bayat kadagiti panagsuksikimat kadagiti sorsorat iti lokot ti pagbasaan amabasa iti Genesis idi una nang aldaw iti pakasaritaan ni Abel kini Cain iti daydayaw na iti panagserbina iti Diyos idi ni Cain agipuor kadagiti ayayop pidi ngay bagbagana adumanon sa lingato. So di kita kakabsat akas naglabas di kita aldaw ngayon gana iti Levitico agipuor da iti animal nga iti pamati da adumanon itasok na kano adumanon sa lingato ngayso iti pagdayaw da iti Diyos. Ngam kadatay kabsat kas iti pakasaritaan ni Abel iso nagdayaw iti napudno iti Diyos gapu kadagiti sasauna ken ti panunot na nga dumanon sa lingato. So di kita kabsat iti nagdumaan ni Abel kini Cain. So di kita kapsat ti intayo alaen amun no kasano iti nasaya at apamayan iti panagdayaw iti Diyos gapu iti pamati. Tadi kiti kapsat no intayo alaen iti kay papanan na iti linteg no may panggep iti panagdayaw iti Diyos na santuan na linteg ken naimbag. Tara ito idi pakasaritaan iti panagdayaw idi ni Abel iso nasaya at idi ken naimbag nasingpet natakneng nalinteg iso di kita gapu kadagiti sasauna. Ganda iti idi kapsat iti pakasaritaan met Abel kini Cain nga kapsat na dayti Cain iso nakospag natangsit iti panagsasauna ngayon gana iti pinapatay na iti kapsat na nga ni Abel. So dayta kapsat iti pakasaritaan iti nagdumaan da. So kada tayo kapsat no sukimaten tayo dagiti sursurat kas adda kadagiti linaon iti Biblia amabasa iti baro a tulag. Iti mabasa iti Lucas 17 iti 21. Ta iti pagarian kapsat iti Dios adda met laeng iti kaunggan iti puso tayo ken iti panunot tayo si pakkumbaba. So di kita kapsat no da tayo tinapudno ngagdayaw iti Diyos. Tadi kita kapsat kakinunana ket idinto met akon kuna adtoy wenno adda ijay tayti pagarian iti Diyos adda iti unegyo. So di kita kapsat ti bagbagana ti pakasaritaan ti linaon ti Biblia. Tadi kita kapsat iti dadduma no handang nakagteng pa iti kastoy panagsukisot uno panagsukimat iso ti palakamudalaan iti pagarian akong kunada adda ditoy laeng alubong. Ngamaan kakabsat nagduma dayta abanag ta kailangan iti intayo panagmula. Agmula man iti nay materialan abanag ngay mula tayo iti rabaw ti daga. So di kita kas nakaugalyan laeng. Ngem no da tayo kapsat no intayo ngot agmula gapo kadagitoy asasao iso iti apamaneknek amabasa iti Marcos 4 iti 14 na kinunana iti managmulmula agmula iti sao
dahita kabsat tinay bagbaga. So kaditi kabsat nagmula tayo gaputi sao, so digitoy asumrek iti lapayag mapanti panunod tayo. So digita kabsat tinay bagbaga apa nagmula umay panggap kadigitoy abanbanag. Tadigiti kabsat iti nakailumangan kadigiti palpalimod iti Diyos ngadda ditoy ang kailanadan kadigiti sursurat ngayon tayo suksukimaten. Iti mabasa iti Kolosas 2 iti 3 iso nakailumangan kadigiti so amin agameng iti sirib so dito kabsat ti bagbagana nagameng ngaddat sa dingato manay mula kadigiti panpanunot tayo gapu iti sirib ken panakaammo so di kita tinay ibagbaga ket di kita intay so kimaten kadigiti kay papadan na kadigiti kabsat napapateg iti innay ibagbaga so di kita kadigiti kabsat no may panggep iti linteg na santuan na linteg nakas kinunana gapu iti nagloryaan abanag. Amabasa iti Roma City iti 12 iti kasta nga rod ti linteg na santuan ket iti bilin na santuan na linteg ken naimbag. Isu pagpakaimbag tayo kabsat gapu kadigitoy itin tayo panagaramid kadigiti nasayaat abanbanag. So digiti kabsat kin nakipapaabot kada kayo ket adalin nyo iti kay papalan na nasayaat ket agyaman na iti Diyos Ama manakabalin so amin. Amen.